Nagapgapuam manen iti ayan diay bruha nga kulasisem. Ta ngiwatmo met. Kababain kadagiti kaarruba. Ibabainnak nga asawam a, Dalen. Apay, ibainmo ti kaaddat babaim? Ibainmo ti aramidmo, Rohel, a babaero? Agulimekka kunak met. Oh, umayka. Ala, mapanta iti silet. Dalasem. Aniaman ti sangsangitam nga immay ditoy balayen, Dalen? Diay manugangyo, a? Adda manen babaina. Nakitak ti konbersasionna iti cellphone. Kanayonda gayam nga agkitkita idiay ruar. Ania? Ay, Dalen, anakko aya. Agingga't kaano aya ti kasta a panagananusmo? Idi pay la ngamin nga ibagbagak a sinaamon daydiay a Rohel, ngem dimo met mapanawan. Kunana met ngamin nga agbalbaliwen, nanang. Ngem adda met gayam baro manen nga siyaks-na. Isu ngarud a panawamon. Sinaamon. Ta konsumision met la ti ipapaayna kenka. Di la maasian kenka nga asawana. Kitaem man talangam, kitaem, kitaem. Nagkuttongkan, bimmaket pay ti langamon. Wen a, ta gapu dayta iti stress. Kaano ngarud a sinaam? Ikkak pay ti last chance na a, nanang. Barang sinaannan daydiay nga babai. Kasaokto manen no maminsan. Dalen, baket. Itay pay la kasarsaritak. Sungbatannak met a. Kasaritanak met a, baket. Sorry kadin. Promise. Agbalbaliwakon. Karika nga kari ngem awan met ti matungtungpalmo nga karim. Nasaysayaat laengen no ipanawkon dagiti annakta. Ta diak kayat nga makitkitada ti kanayon nga panag-apata. Ay, saan a, baket. Aniaka kadi? Urnosenta ti amin kadata. Dimo met ipanaw dagiti annakta. Ammom met nga isuda ti agas ti bambannog-ko. No napateg dagiti annakmo kaniam, apay ngarud nga kasta ti ar-aramidem? Apay nga agbababaika? Last daydiayen. Promise. Mabanbannogakon, Rohel. Namin-adon nga daras nga pinasakitannak. No matiliwanka, agbalbaliwka laeng iti sumagmamano nga aldaw. Inton kuan, adda manen siyaks-mon. Ulitek, Dalen. Maudin daydiay a chicks-ko. Promise. Ay, na, isya. Ala, huston, Dalen, wen. Dika nagsangit. Ala, umayka. Ta arakupenka man. Isunan, Dalen. No kasta, namati a nagsinatan, Rohel? Wen, Janet. Pudno met ti imbagak kenkuana a sika ti last. Sika ti maudi a chicks-ko. Dika nayonan ken isukat a chicks-ko, Janet. Sapay koma ngarud a. Naaklonkon ti agbalin a number 2. Basta dika nagsapul iti number 3 ken number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Sikan ti maudi. Basta dimo koma pagimunan ti asawak, wen. Ta diak ay-ayaten daydiay. Sika ti ay-ayatek. Ti love ko. Asawak laeng iti papel daydiay. Ngem sika ti pudno nga ay-ayatek. Agyamanak, Rohel. Promise ko met. Sikan ti maudi a lalaki iti biagko. Diakon agpaarem iti uray a sino. Hello, Janine. Apay nga immawagka? Addaak pay la ditoy balay. Ania ti orasen? Kunam a ditoyka nga agarmusar. Ayanmon ngay? Pasensiakan, Janine. Naladawak a nakariing. Apay? Napuyatanka? Ania ti inar-aramidyo iti asawam idi rabii? Ha? Apay a napuyatanka? Ay na. Awan ti inaramidmi. Diak laeng makaturog. Dika kaya makaturog? Ngem apay a dinak tinawagan? Diak kayat a madisturboka. Alan a, ta amangan no mangngegnak ti asawak. Saan a bale. Agdiretsoak dita inton malem no madismisak iti trabahok. Sige, sapaem ti umay a. Wen, sige, sige, sige. Babayen. Ay, madi ti aldawko, Chris. Ne, apay aya, Janine? Ania man ti pakabadbadtripamon? Nagapakayo manen iti nobiom? Makapasuron ngarud. Napuyatan kano idi rabii. Ania ngata ti inar-aramid dayta asawana? Apay a napuyatan? Ay, makapasuron a talaga. Kasla mabagtitak a mangpampanunot, Chris. Ay, sus, daytoy. Awan karebbeng a mangagreklamo ken agimon. Ta asawana daydiay. Ti uray man agpatpatnag a saanda a maturog, ta agasawada ket ngarud. Ha? Ta eksakto pay diay asawana tapno agapada ket agsinadan. Ay, sus. Madi ti kasta a pampanunotem, Janine. Kitaem bassit ata ne. No agas-astaka, kasla sika metten ti original nga asawa. Dina met ngaminen ay-ayaten diay asawana. Siak ti love na. Mapilpilitan laeng nga agaw-awid idiay ayan ni baketna. Ta mabuteng a maidarum. Ngem, siak kano ti pudno nga ay-ayatenna. Natural a kasta ti ibagana kenka. Ta kasta met a talaga dagiti babaero. Aramidenda ti amin tapno mapamatida dagiti chicks da. A kesyo saandan nga ay-ayaten dagiti asawada, kesyo napilitanda laeng a nakikallaysa ken dadduma pay. Agtalnaka man met, Chris. Dika man agpakalaing. Ammom aya ti agpayso a rikna ni Rohel? Dimo man met padaksen ni Rohel, ta agpayso amin nga ibagbagana. Siak ti love na. Isu nga idawdawatko a mabaloko man tapno nawayakamin nga agpadpada. Ania? Rohel. Rohel, agriingkan. Agriingkan. Ne, ania ti orasen? Alas 11 iti rabii. Ala, apay nga dinak rini nga dakes? Naimasak metten ti naturog. Diak ngarud kayat a madisturboka. Malala, agmurmuraykan, ta agawidkan, mahal. Ne, annayko. Apay ngay, simmakit metten ti sakakon, Janine. Ha? Apay? Ay, sus. Sumruman ngatan ti sakit ti sakak, a. Nalipatak a bawal gayam ti impasidam itay a bukel ti balatong. Ha? Annayko. Isu aya? No kasta, bawal ti bukel kenka? Wen, Janine. Annayko. Nagsakit metten ti sakak. Ket no marigatanka a magnaw, di inton bigaten nga agawidka. Wen ngarud, marigatanak nga agmaneho no kastoy. O, sige, sige. Inton bigaten nga agawidka. Agtumarak iti agasko. Bareng pumippia no madamdama. Ta agawidak uray rabiin. Apaennak manen ti asawak no diak agawid, Janine. Sapay koma ta maawatannak, wen. Annayko. Annay. Annayko. Ne, apay nga agpilpilayka nga simmangpet? Annay. Ken ania ti orasen? Naggapuam manen aya? Nag-istambayak idiay balay ti maysa a katrabahoak, baket. Ta simro ti sakit ti sakak. Ania? Adda sindak a maikontra iti sakak. Isu a simro manen ti sakitnan. Agsasaoka ita agpayso wenno ania? Pudno ti ibagbagak, baket. Itaem met ngamin a ti sakko. Medyo limteg pay ni. Sige, manganka ngaruden. Mabsogak pay. Pinakannak diay katrabahoak, Dalen. Daytoy ti agasmo, Rohel. Agtumarkan tapno agimbagen data sakam. Agyamanak, baket. Uray isuksukatnak, as-asikasuenka latta, ta asawaka ket ngarud. Daytoy koma met ti kitaem a, ti sakripisio kaniam nga asawak. No adda nasakit nga riknam iti bagim, siak ti mangas-asikaso kaniam. Wen, ammok dagiti rigrigatmo kaniak, Dalen. Dika madanagan. Ammom met gayam, ngem apay ngarud nga agsissikska pay laeng? Last daydiayen kunak met, promise. Siguradoam laeng a, ta no mapunnoanak, haanko nga ammo. Baka marakrak ti pamiliata. Ipanawko dagiti annakta ket diakon ipakpakita kaniam. Ay na, dimo maaramiden ti kasta, Dalen. Nagbalbaliwak la ngaruden. Diak kayat a mayadayo dagiti annakta kaniak. Patpatgek unay dagiti annakta. Ket siak ngay nga asawam? Patpatgem, uno? Ket patpatgenka, a. Patpatgenkayo kadagiti annakta. Kate, kumustakayon iti asawam, anakko? Mayaten, nanang. Naurnosmi manen ti bagbagimin. Pinakawanmo manen. Madamdama, agbabawikanto manen. O, luklukuennaka la diay asawam, anakko. Ul-ulawennaka. Saan met ketdi, ta mariknak met no sincere ti panagsaona wenno haan. Serioso met ketdi nga agdawdawat iti pammakawan no kua. Ipagpagapuk kadagiti annakmi, isu nga pinakawanko manen. Diak kayat ngamin nga marakrak ti pamiliami, nanang. Sa pay makaama met dagiti apokoyo, kaykayatda ti amada. Ala, ala. Sapay koma ngarud ta pudno nga agbalbaliwen diay asawam, Dalen. Good morning, Rohel, lakay. Kadigdigosko. Awan trabahom tatta, isu nga nagpabangloak iti husto ken nagpapukisak pay. Ni, immubingka met nga agpayso, Dalen. Para kaniam daytoy nga panagpapaubingko, Rohel. Ken ti panagpapabanglok. Manipud tatta, rugiakon ti agpapintas ken agpaseksi tapno haannak nga isuksukat. Ay, nabaybay-ak ngamin ti bagik iti kallabes. Nagbalinak nga lusiang. Ngem tatta, haankon nga itulok nga aglusiangak. Masapul nga agpaubing ken agpapintasak. Ni, ti katrabahoak ti umaw-awag. Ha? Ayan na, kitaak man dayta cellphone mo. O, kitaem man, eh. Pare Dagul ti nagan ti umaw-awag. Dita. Asino ngay dayta nga Pare Dagul? Katrabahoak ngarud. Mabiit laeng, a. Sungbatak ti awag ni Pare Dagul. Mapanak idiay ruar. Narigat ti signal ditoy uneg. Ayanmon ngay, Rohel? Ur-urayenka itay pay laeng. Nakalutoakon iti pamigatanta. Sige, sige, sige. Umayakon, Janine. Agpellesak labi. Sige ngarud. Ditoyka nga agarmusar, ha? Urayenka. Papanam manen, Rohel? Papayabannak ti katrabahoak, Dalen. Mapanmi kitaen diay gatgatangen a luganna. Agpakpakuyog ngamin kaniak. Ha? Ket ag-armusarka pay ngarud a? Saanen, idiayton. Ta sigurado a pakanennak ni Pare Dagul. Sige, agpellesakon. Ta sapaenmi kano ti rummuar. Sugak a. Nagustuam met la kadi ti linutok a papaitan ti baka? Wen ngarud, nagustuak iti kasta unay nga uray maiparit kaniak. Baybay-am man dayta parit-parit. Sidaem ketdi amin a kayatmo, mahal. Inton pangngaldaw, bukel manen ti lutuek a sidaenta, oh. Kaimasek ti agluto. Iw-iwasak pay ti bukel, ta amangan no lumteg manen ti sakak, Janine. Awanen ti sabali a maluto. Dayta laeng. Isu nga anusamon a, mahal. Oh, nasakit manen ti sakak, Janine. Diak makadrive. Kasano ngay a makaawidak no kastoy? Amay ko. Alay met toy ayanmo. Ania't pagdanagam aya? Ur-urayennakon dagiti annakko idiay balay. Kunak nga innak ipasiar ida. Ngem simrumem manen ti sakit ti sakak, anay ko. Rohel, adu pay ti aldaw. Agtalinaedka pay laeng ditoy balay, ta asikasuenka. Ilutuanka iti naimas a sidaem. Ilutuanka iti adu a bukbukel. Ah, sika met. Ad-adtan a nga agsakit ti sakak no kasta ti ipasidam kaniak. Saan. Saan, mahal. Ta agasmo dagita. Lokaka talaga, Janine. Impamuspusam ti panagtalinaed ni Rohel iti dagusmo. Para-paraan laeng, Chris. No diak pagsidaen iti bawal, kanayon nga agdardaras nga agawid. At least, no sumakit ti sakana, adda laeng iti sidongko. No kasta, saan pay a nagawid nga agingga ita? Wen, Chris, adda pay laeng dita dagusko. Ayanna kano manen ngay? Adda kano met idiay balay ti katrabahuanna, nanang. Limteg kano manen diay sakana. Isu nga haan pay nga makaawid. Insendna met ti picture ti sakana. Limteg met nga agpayso, nanang. Ay, ket kasanon ngay ti trabahona? Saan a simrek? Naglangan kano, nanang. Kunak nga mapanko iawid, ket kunana met nga itulod kano diay katrabahuanna. Nasukirto met ngamin diay asawam. Ammona a maiparit, ngem sidaenna latta. Ay, no saan pay nga makaawid, itulodak iti agasna idiay balay ti katrabahuanna, nanang. Janine, agawidakon. Ikarigatak ti agmaneho. Ur-urayendakon dagiti annakko. Rohel, dinakon panawan. Di met, dimon ay-ayaten ti asawam. Kunam a sinaam, ngem dimo met la sinaanen. Kaasi dagiti annakko, Janine. Urayenta ti umno a panawen. Diakon makauray, Rohel. Diakon mauray a mabaloka. Isu nga, ibagatan ti agpayso iti asawam. Ania? Ay sus, saan a mabalin, Janine. Apay, kayatmo nga agdarum ti asawak? Makaammo ditan. Basta, kayatkon nga ipakaammo ti amin kenkuana. Ania ti ammom? No maammoanna dayta, amangan no apaennaka, ket sinaannakan, o di nawayatanton. Ania? Ay, saan, Janine. Dimo aramiden ti kasta. Ne, asinoka? Ay, agurayka. Kasla mabigbigka. Sika diay kachat-chat ti asawak idi nga chicks-na, ania? Wen, isu nga immayak, ta umaykon alaen dagiti kawes ni Rohel. Ania? Dinaka kano ay-ayaten diay asawam. Siak ti ay-ayatenna. Mapilpilitan la kano a makidendenna kenka, ta ipagpagapuna kadagiti annakyo. Ania? Pumanawkan! Ay! Anayko! Apay nga agsipatka ngay? Pumanawkan! No dimo kayat nga ipagatpagatka! Awan babainmo nga babae! No kayatmo nga agawen ni Rohel, kukuam laeng! Igatangam iti badona! Haanmo nga alaen dagiti badona ditoy! I-provide mo amin nga kasapulanna! Rohel, nawayatan nga agdenna. Impadawatnakan ti asawam kaniak. Ti kunam, pakaragsakak ti inaramidmo, Janine. Ha? Riribuk ti inaramidmo, Janine. Awan karbengam a mangsungat-sungat iti ina dagiti annakko. Apay ngay a kasta ti bagbagam, Rohel? Kunak man no siak ti ay-ayatem. Apay ngay a kasta metten, Rohel? Kunam, dimon paganano ti asawam. Ket nakasaganaka a mangisena kenkuana iti aniaman nga oras. Ditakan! Bagtit daydiay a babai, Dalen. Dimo patpatien daydiay. Kayatna la a dadaelen ti pamiliata. Pumanawkamin, Rohel. Itedkon ti wayawayam. Namin-adun nga nagkarika nga agbalbaliwkan. Ngem awan latta met gayam. Inaramidko amin nga kabaelak nga mangipaay iti kasapulam. Amin nga panag-asikaso, impaayko dayta. Ngem talaga nga saanka nga mapnak iti maysa nga babai. Isu nga awan mabalinko. Dida koma met panawan, Adeline. Dimo ipanaw dagiti annakta. Maasika koma met kaniak. Ayabamon diay chicksmo, ta isun ti kadennam. Sige, mapankamin. Panawandakan. Dalen, mabiit laeng. Agsublikayo. Diak makakamat kadakayo, ta limteg ti sakak. Dalen! Nakitam kadi ni Janine, Chris? Alla, awanen a. Pimmanawen, Ruel. Nasakitan kano iti husto gapu iti inaramidmo. Isu pimmanawen. Simmuroten iti lakay a baknang nga agar-arem kenkuana. Ha? Panagkunak, lipatemon diay gayyemko, ta addan sabali a nobiona. Simpaem metten ti biagmo, Ruel. Nanang, pangaasiyo koma. Ibagayo no sadino a banda ti ayan da Dalen, ta surotek ida. Ladingitek, barok, ngem diak ammo ti napananda. Nanang, agpakpakaasiak. Agparintumengak iti sangoananyo. Ay, ay, ay. Ibagayo koma no sadino. Ay, dika agparintumeng iti sangoanak a barok. Ta uray agan-anoka, awan a talaga ti maibagak, ta diak ammo ti ayanda. Nanang, sige na. Ay, basta ti makunak, kastoy. Napunnoanen diay anakko. Nabayag a gundaway nga inaw-awatnaka. Ngem, nagpatingga siguro metten ti pasensiana. Adda met rikna diay anakko a masakitan, barok. Isu a sapay koma a ta maawatam no dinakan kayat. Aklonem koma dayta, barok. Kasta unay a panagbabawik ngem naladawanda amin, ta impanawen da asawak dagiti annakmi. Awanen ti pakakontakak kadakuada, ta in-blocknak metten iti social media. Manipud idin, diakon nagsapul iti sabali a babai, ta ur-urayek ti panagsubli ti asawak ken dagiti annakko kaniak. Ket agingga ita, siuurayak latta iti pamiliak, ket saanak a mapukawan iti namnama. Patiek nga agsublinto met laeng ti asawak ken dagiti annakko kaniak. Ala kastan, toy gayyemmo, Rohel. Please like, share, and subscribe. Thank you.